Sia rakyat, takuik ka rakyat. Itu nan demokrasi. Oleh Wisran Hadi. Sajak asal alah manjadi wakia rakyat, karajonyo duduak-duduak sae di kantua Dewan Perwakilan Rakyat untuak daerah tingkek duo. Agak manggang inyo mangecek pakaro rakyat kini. Labiah banyak inyo mangecek pakaro partai nan maangkeknyo daripado rakyat nan diwakilinyo. Namun, samantang pun baitu, nan lagak di ateh tatap bangang. Saroman dulu juo, kalau dulu inyo bangang ka dirinyo, kini ko inyo bangang ka urang rami. Kateh tu ang eh, bilo basobok atau basalisiah lalu jo urang. Kapatang ko, tapakiak laptop nan baru diagiah dek kantua, nan taruih nyo kundang-kundang ilia mutiak, hilang di ateh oto. Asa minggu sabalun tu, HP nan batingga di ateh oto, alah bakirok pulo. HP Atam nan biaso e limo, kini tingga se duo lai. Duo minggu sabalun tu, dompet nan ilang. Sadonyo tu hilang dek tatingga di ateh oto. Ibo lai. Lah marajalela bana maliang di kantua den ko kini mah, Jila. Kato Akang mulai curhat ka kawannyo tu. Laptop, HP, dompet, jas nan baru den ambiak dari Dobi, hilang di ateh oto. Inyo pacah kaco oto den nan baru tu, inyo pacah. Gilo, inyo sangko sia den. Garutu Akang. Baa kok sampai ilang? Sia pulo nan barani mamaliang pakakeh milik anggota dewan nan terhormat ko, ha? Kato Jila, icak-icak berang. Dek Sari, lai ditago dek Satpol PP. Aman. Sajak inyo nak sato jadi keamanan anggota dewan tu lai, alah banyak se nan ilang. Rakyat apo nan ado di nagari ko ko, ah? Pamaliang sajo eh. Hariak Atang. Elok-elok mangecek saketek kawan. Waden ko rakyat pulo ko mah. Kan waang nan mangecek ka urang banyak. Bahaso anggota dewan ko adolah wakia rakyat. Kok wakia rakyat dimaliang? Kato Jila manyirengeh. Kan dek itulah, Jila, mako waden turuik bana waang kamari, nak mancari solusi. Baa caronyo supayo rakyat nan den wakili ko, ah, indak mamaliang waden? Kato Atang. Kok ka mancari solusi, tu yo ndak dapek di den doh, kawan. Tapi, nan musti waang kana adolah, kalau waang iyo lai sabana mamparjuangkan nasib rakyat, tantu rakyat ka mamela waang. Tapi, kalau hak rakyat nan waang maliang, tantu rakyat mambaleh mamaliang milik waang. Jawek Jila. Hak rakyat apo nan den maliang? Tanyo Atang. Soal apo nan waang maliang, tantu waang nan tahu apo nan waang maliang, kawan. Nan jaleh, rakyat lah banyak kahilangan. Dek karano tu inyo mambaleh, inyo maliang pulo apo nan waang punyo. Sabanta lai ko, ah, kok taruih sajo waang mamaliang hak rakyat, rumah rancak waang nan baru sudah tu, ah, ka dimaliang pulo dek rakyat tu mah. Bini mudo nan waang suruakan di Pulau Salena tu, ha? Bisa-bisa inyo maliang pulo dek rakyat tu mah. Jan main-main jo rakyat ko, Tang. Matonyo banyak, sadonyo tampak dinyo. Pandangarannyo sabaliak, sadonyo tadanga dek tu mah. Indak bisa bagai waang basisuruak-sisuruak doh, Tang, kato Jila manasehati kawannyo nan bangang tu. Kalau baitu, bia den tambah panjagoan kantua den ko jo Satpol PP, agak 200 urang lai. Ah, buliah rakyat tu siangan ka anggota dewan. Sia nyo? Sia rakyat tu? Sia, ya, he? Sia, bodoh! Bingkak ruang! Sorak Atam taragok. Nan Satpol PP tu, rakyat juo tu mah, kawan. Samakin dikawal kantua ang tu, atau indak dikawal samo sakali, samo jo nyo, Tang. Tapi kan waang lah tahu, baso banyak undang-undang anti korupsi nan alah waang buek. Samakin banyak undang-undang anti korupsi, perda anti korupsi, samakin lanteangan pulo waang mambayia pitih rakyat. Jawek Jila. Jadi, manuruik waang, induak maliang ko adolah anggota-anggota dewan tu? Tanyo Atam. Itu yo ndak jaleh di den doh. Kan waang sajo nan maraso saroman itu. Kalau memang baitu parasaan waang, ha, iyo tu mah. Iyo bedo ndak, Tang? Takuik wakia rakyat maadoki rakyat nan diwakilinyo surang ndak? Ha, itu nan inti pangajian demokrasi.